Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Muhammad Ilham. Hari ini saya akan mereview barang yang saya beli kemarin di online shop, yaitu Kripik Tools. Kenapa saya beli di toko online? Karena harganya relatif lebih murah daripada saya beli langsung ke toko komputer. Sebelum saya mereview barangnya, jangan lupa subscribe, like, dan komen agar saya lebih semangat kontennya. Mantap. Nah, sekarang kita buka ya guys. Ini masih disegel. Nah, ini dia barangnya guys, ya. Barangnya sudah saya buka guys. Nah, ini ya barangnya ya, lebih jelasnya. Nah, buat yang ini fungsinya buat ngunci si RJ45 ini guys, ya. Dimasukin ke sini nanti ya, nanti dipraktekkan ya. Nah, untuk yang motong kabelnya di sini ada dua. Nah, ada yang ini, ada yang di sini, ada juga yang ini. Nanti kita praktekkan cara kerjanya ya. Nah guys, saya akan mempraktekkan fungsi dari barang ini ya, Kripik Tools ini ya. Yang pertama, motong kabelnya guys. Kalau misalkan masih kayak gini, mending motongnya pakai ini aja guys ya, jangan pakai yang ini. Kalau saya praktek di sekolah kayak gitu. Nah, udah copot ya. Nah, buat memotong ininya, sampulnya, pakai yang ini baru guys. Kameramen bisa di zoom ya. Seperti ini caranya. Pas. Pakai yang ini juga bisa, tapi ini terlalu tajam ya. Kalau bisa memotong kabelnya juga kalau pakai yang ini. Jadi makanya yang ini aja nih. Oke. Fungsi yang ini sama yang ini sudah saya jelasin tadi. Sekarang tinggal yang ini. Seperti yang saya jelaskan di awal video tadi, ini untuk mengunci RJ45 ke kabelnya ini. Langsung saja kita praktekkan ya. Nah, ini dimasukin ke sini ya, sampai menyentuh ininya. Habis ini langsung kita masukkan ke sini. Nah, sudah masuk, sudah sampai ujung. Lalu kita tekan ya sampai bunyi. Nah, kalau udah bunyi seperti tadi, artinya udah rapat, udah mengunci dan siap untuk dites. Nah guys, barangnya udah saya review beserta fungsi-fungsinya ya, dari mulai memotong sama ini yang mengunci RJ45. Semoga bermanfaat bagi kalian. Untuk harganya saya taruh di sini. Bagi yang mau beli, linknya ada di deskripsi box ya. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.